إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ХӀай иман диллина нах, шу Делах кхерийла, нийса долу дош олийла аша. يصلح لكم أعمالكم, шун Ӏамалш нисйийр ю цо, ويغفر لكم ذنوبكم, шун къиношна гечдийр ду цо. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. АллахӀ Далла, цуьнан элчанна муьтӀахь хиллачо боккха толам баьккхина. Кхечу аятехь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. ХӀай иман диллина нах, шуна марха кхабалла тӀедиллина ша боху. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Шун хьалха хиллачарна тӀедиллар санна, шу кхерар дац те аьлла, шу къинойх ларлур дац те аьлла. Кхечу аятехь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Мархийн бутт бу иза, шена чохь Къуръан доссийна, нахана шегахь нийсо йолуш. Вай цхьана хӀуманна дозалла билгалдечу хенахь, и хӀума долу да билгалво-кх вай. Масалан, цхьа даьхни, цхьа цӀе, я машен хьенехан ду аьлча, юьртан ден ду аьлча, иза оцу бисина болу нахана юкъахь къаьстина дуй билгалдолу вайна. Масалан, махкана тӀехӀоьттина элашех цхьана элан и ду аьлча, махкан ден ду и аьлча, кхин чӀогӀа лакхара хадо вай цуьнан мах. ХӀокху дуьненна тӀехь уггар лараме волу, уггар сийлахь волу, уггар массара а лоруш волу стеган ду аьлча, шен мах хуьлу, шен барам хуьлу вай бӀаьргашкахь оцу хӀуманна, оцу даьхни хуьлу и, машен хуьлу и, цуьнан долахь долу хӀуманна. АллахӀ Дала шен дашах дош доссийна бутт бу аьлла, Къуръан доссийна бутт бу иза аьлла, базбина-кх вайна и мархийн бутт, мел беза хила беза иза вайна. Иштта хьадисул къудсехь боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: يقول الله عز وجل, сийлахь волу, везачу волу АллахӀ Дала боху: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. ХӀора Адам воӀ, хӀора адамийн, цо еш йолу Ӏамал цунна шена ю боху, марха доцург. فهو لي وأنا أجزي به. И марха шена ду боху Дала, ша цунна бекхам бийр болуш ву боху. إنما يترك طعامه, баккъала оцу шен лайно шен яам юьту цо боху, وشرابه, шен малар дуьту цо боху, من أجلي, шен дуьхьа. فصيامه له وأنا أجزي به. И марха кхабар, оцу яамаххий, оцу хинаххий дӀахадар, цунна шена хуьлуш ду, и цунна халонаш шена хуьлуш ю оцу адаман, амма цунна ял шена тӀехь ю боху Дала. كل حسنة بعشر أمثالها. ХӀора вайх цхьаммо цхьа дика хӀума дича, и цунна и дика иттуза сов доккхуш дӀаязош ду боху. إلى 700 ضعف. Оцу 700 бараме кхаччалц, иттангел 700 бараме кхаччалц оцу юкъахь дӀаязош ду вайна, оццул Дала шегара сов йоккхуш ю вай Ӏамал, إلا الصيام, марха доцург. И марха юкъара дӀа хӀунда даьккхина боху? فهو لي, боху Дала, и шена ду боху, وأنا أجزي به. И марха оцу 700 билгал яьккхича вайна кхин йолу Ӏамалш. И марха эзар ца аьлла, 10 эзар ца аьлла, 100 эзар ца аьлла, цхьа а барам ца хадош, шена ду иза аьлла, сийлахь волчу АллахӀа шена ду иза марха аьлла, оццул лакхара мах хадийна оцу мархин. Вайна тӀебогӀуш мархийн бутт бу, вайх хӀораммо оцу мархийн баттахь шен дахарехь, ша Ӏадатехь дӀахьуш долу цхьадолу хӀумаш Ӏада а дуьтий, оцу Дела реза волу Ӏамал тӀеверза бахьанаш леладо-кх цо. Оцу Далла Ӏамал ярехь сов волу-кх хӀора вайх. ХӀинццалц доьшуш хиллачул а Къуръан сов доьшу цо, ламаз сов до цо, доӀанаш сов до цо, Дела хьехорехь сов волу иза. И Далла деш йолу Ӏамалшех цхьаеш хьахор ю вай. Уггар хьалхарниг, уггар коьртаниг, уггар езаниг Дала вайна тӀедехкина долу фарз ламазаш ду. Дала боху хьадисул къудсехь, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина ду хӀара: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Шен лай шен герга ма ца веана боху, шена дукха дезаш долу хӀуманех цхьаъ а дохьуш, фарз ламазаш санна. Ша тӀедехкина долу фарзаш санна, И ша тӀедехкина долу фарзаш деш уггар чӀогӀа шена дукха везаш гергавар ду иза боху. Цул тӀаьхьа боху: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Цул тӀаьхьа шен лай саца ма ца соцу, шена дукха везуьйтуш волу Ӏамалш еш, суннаташца, шена и дукха веззалц. Ай, вай фарзаш дина, юха цул тӀаьхьа суннаташ дича, АллахӀан вай дукха дезар хилар билгало ю иза. Кхечанхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة». Цхьамма стага ша деш долу ламазел цо жамаӀатехь деш долу ламаз 27 барамехь деза ду хьуна цул а боху. Бухарис, Муслимс далийна ду иза. Кхечара хьадисехь боху, хӀара хьадис Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг дан гӀерташ волчун, цу тӀехь чекхвала гӀерташ волчунна, ма варра ша чекхвала гӀерташ волчунна дазлуш хьадис ду хӀара, делахь а оцунах таса а делла, пайхамар ма баххара, пайхамар вайна хьа ма дарра, цу тӀехь чекхдовла хьовса деза-кх вай. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لقد هممت أن آمر بحطب فيحتطب». Дечиг гулде аьлла, чӀагӀо йинера ша боху, дечиг гулде аьлла, и дечиг гулдайтина, «ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها». Ламазе нах кхекха аьлла, ламазе нах хьа а кхекхийтина, «ثم آمر رجلا فيؤم الناس». Цул тӀаьхьа нахах цхьа стаг билгал а ваьккхина, оцу жамаӀатехь баьхкина болу, ламазе баьхкина болу нахана и хьалха а валийтина, «ثم أخالف إلى رجال لا يشهدون الصلاة». Цул тӀаьхьа оцу жамаӀате, оцу жамаӀат ламазе ца баьхкина болу нах болче а вахана, пайхамар хӀун дийр ду аьлла хетар ду оцу кепара хӀума хезча вайна. Уггар къинхетаме волу, уггар кӀеда волу, уггар хаза гӀиллакх долуш волу пайхамар бохуш ду шуна хӀара. «فأحرق عليهم بيوتهم». Ша хьенех маьждиге вагӀахьара хьо аьлла дехар дан гӀур вара боху цо ша. Я хьо хӀунда ца веана аьлла дов дан гӀур вара боху цо ша. Я тоха гӀур вара боху цо ша. Мел чӀогӀа деза хӀумаш ду пайхамар хӀинца бохуш дерг. Церан цӀенош даго чӀагӀо йинера ша боху. Мел дукха хӀума ду иза. Мел деза хӀума ду и дагана, ламазе ца вогӀуш, жамаӀат ламазе ца вогӀуш волу стагана. Дала лардойла вай. Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду иза. Кхечанхьа боху Ӏабдуллах ибн МасӀуда, Дела реза хила цунна: «من سره أن يلقى الله غدا مسلما». Шух цхьанне кхалечу къематчу дийнахь ша Далла дуьхьал воьдуш, бусулба а волуш дуьхьал ваха лиъначо, «فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن». Оцу ламазшна, ай, фарз ламазшна, и це дӀакхойкхучехь дойла аша уьш боху, ай, маьждигехь молла кхайкхича, оцу маьждигехь дойла аша и ламазш боху. «فإن الله شرع لنبيكم صلى الله عليه وسلم سنن الهدى». Баккъалла АллахӀ Дала шарӀ дина шу элчанна тӀедиллинера шуна боху нийсонна тӀехь долу суннаташ. Стаг нийсонна тӀехь сацош волу, стаг нийсонна тӀе вуьгуш волу суннаташ тӀедехкинера шуна боху пайхамарна Дала. «وإنهن من سنن الهدى». Баккъалла уьш стаг нийсонна тӀе вуьгуш, стаг нийсонна тӀехь сацош суннаташех ду хьуна уьш боху. «ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته». Шух цхьаммо я цхьаболчара шайн ламаш, фарз ламаш, ша цӀахь деш валахь бах, хьаьнца масал далийна цо, и дӀакъаьстина волу, дӀахаьдда волу стаго шен цӀахь деш санна боху Ибн МасӀуда. «لتركتم سنة نبيكم». Шайн элчанна суннатех дӀахаьддарг хуьлуш ду шу боху. «ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم». Амма шайн элчан суннатех шу дӀахаьддехь бах, тиладелла шу боху. Кхечу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора тилавалар жоьжахати тӀехь, хӀора галвалар жоьжахати тӀехь ду боху. Дала лардойла вай оцунах. «وما من رجل يتطهر فيحسن الطهور». Шух цхьа а ма вац ламаз эцна, и ламаз оьцучу хенахь дуьзна кхочуш эцна и ламаз, «ثم يعمد إلى مسجد من هذه المساجد». Иза маьждигашех цхьана маьждиге воьдуш и валахь, «إلا كتب الله له بكل خطوة يخطوها حسنة». ХӀора цо йоккхуш йолу гӀулчца, хӀора цо йоккхуш йолу шагца цунна дика язъеш ю цо боху. АллахӀ Дала оцу стага маьждиге воьдуш ша мел боккхуш болу когаца дика язъеш ю цунна. «ويرفع بها درجة». ХӀора гӀулчца, хӀора когаца Далла гергахь хьалаойуш ву иза боху. «ويحط عنه بها سيئة». Цунна тӀера хӀора шагца Къа дӀадойуш ду цунна боху. Мел дукха хӀума ду иза. Хьо ламазе дӀакхаьчча вац, дӀаволавелла хьо, дӀаволаваларца къа дӀадойуш ду хьан, Далла гергахь хьалайуш ву хьо, дика яздеш ду хьуна. ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. ХӀара мел деза ду, мел хала ду хӀара дешнаш. Шена гинера боху Ибн МасӀудас. Оцу ламазех дӀакъаьсташ вацара хьуна шайна юкъахь цхьа а билггал вуй хууш волу мунафикъ бен. Мел деза, мел хала дешнаш ду уьш, Дала лардойла вай. ЖамаӀат ламазехь дӀакъаьсташ, дӀахедаш вацара хьуна шайна юкъахь цхьа а билггал вуй хууш волу мунафикъ бен. ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف. Шайх цхьаъ вара хьуна боху хийла, шайна юкъахь стаг хилара хьуна боху, шина стеган беллаш тӀе а кхозалой, ша такхавой, маьждиг чу хьа а валавойтой, и ламазан дӀахуьттуш болу могӀанашех цхьана могӀан юкъе дӀахуттуш хилара хьуна иза боху. Оццул шайна и хала доллушехь, оццул шайна и деза доллушехь, оцу жамаӀат ламазша лардеш хилла-кх цара. Муслимс далийна хьадис ду иза. Дала и жамаӀат ламазша лардан ма-деза лардечарах дойла вай. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина долу таравихь ламазаш, мархи баттахь къаьсттина деш долу ламазаш ду уьш. Оцарех лаьцна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Таравихь ламазаш, кхидолу уьйкху ламазаш, муьлхха буьйсанна цо деш долу ламазаш юкъадогӀу цига, оцу буьйсанаш денйина волу, буьйсанна ламазаш дина волу, ийманций, Делера диканций цо уьш денйинехь, цунна хьалха дӀа мел дахана долу къиношна гечдеш ду цунна боху. Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду иза. Цул тӀаьхьа вай лардан дезаш долу хӀумаш, вай коьрта хӀумашех долу хӀумаш, Далла Ӏеса хиларех лардалар. Вай Далла Ӏеса хиларшех, вайна юкъахь даьржина долу хӀумашех цхьадерш дагардийр ду вай. Цул хьалха Дала Ӏесаллех лаьцна далийна долу цхьадолу аяташ дайса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. Цунна шега аьлча, Делах кхера аьлча, куралла йора цо боху, ша шен воккха хетара цунна, шена цунах къа долуш, فحسبه جهنم, цунна кхачам жоьжахати ю хьуна, мел гӀо верзар ду иза. Кхечу аятехь боху: «ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا». АллахӀ Далла, цуьнан элчанна Ӏеса хилла, Дала, Делан элчано хӀиттийна долу дозанаш хедош верг, АллахӀ Дала жоьжахати чу вохуьйтур ву иза боху, «خالدا فيها», даим цу чохь хир волуш, «وله عذاب مهين», сийсазвеш Ӏазап хир ду цунна цу чохь. Кхечу аятехь боху: «أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون». Оцу юьртан нах тешна Ӏаш бу те, шаьш бийшина а болуш, Делан Ӏазап шайна тӀедогӀур дац аьлла, юьрт аьлла билгалйинарг Макка ю аьлла, Маккахь бусулба дин даржале хьалха. Делахь, оцу хьолехь волу муьлха стаг бу боху цига. Шаьш бийшина а болуш, Делан Ӏазап шайна тӀедогӀур дац аьлла тешна Ӏаш бу те уьш. Кхечу аятехь боху: «أفأمنوا مكر الله», АллахӀ Делан мекарлонах тешна Ӏаш бу те уьш, шайна тӀейогӀур яц уьш аьлла. «فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون». АллахӀ Делан мекарлонах тешна Ӏаш ма вац эшна долу къам бен аьлла. Дала ша хӀиттийна долу дозанаш лардечарех дойла вай. Хьалхара дерг шен бӀаьрса лардар. Дала вайна дихкина, хьовса ца магийна цхьа хӀумаш ду, боьрша нахана, зударшна, оцу хӀуманах къаьстина, телефонаш чохь вайна чӀогӀа дуьхьал хуьттуш ду уьш. Оцу хӀуманах къаьстина ларвалар. Кхечу хан чохь ларвала везаш ву цигахь, делахь мархий баттахь къаьстина ларвала везаш ву-кх цунах. ШолгӀаниг вовшийн юкъахь даьржина долу зулам. Вай, масалан, цхьана белхан тӀехӀоттийна цхьа стаг хилча, вайна юкъахь даьржина долу массарна, дукхах болчарна массарна ца довзахь, девзаш хӀумаш хир ду-кх уьш. Оцу стеган даьхни дуьззина дӀа ца кхачадо цо. КӀеззиг ша эшийча, шена хьало ала эхь хетар ду цунна олий, кӀезиг-кӀезиг шена и вовшах а тухий, шена бахам гулбо цо. Я оцу нехан дӀадала дезаш долу даьхни хан тӀекхаьчча, оцу хенан чохь и дӀа а ца луш, тӀаьхьа а тоттий, оцу гулдина долу даьхнех шена цхьа пайда а оьций, тӀаккха дӀало цо иза. Иза оцу нахана деш долу зуламах ду цунна. Я оцу шен белхало миска вуй хууш, и гӀийла вуй хууш, оцу балхах и дӀахаьдча, цунна хьал тишлур дуй хууш, оцу балхах и тасавелла вуй хууша, цунна белхаца догӀуш доцуш долу хӀумаш цунна тӀе а дохкуша, цунна и бох базбеш, и бох ша хила безачул хала беш, белхаш беш ву вай, Дала лардойла вай. Цул тӀаьхьа бусулба нахана дӀакхачаде аьлла цхьа даьхни далахь, я оцу даьхнех цхьа бусулба нахана пайда бе аьлла цхьа хӀума далахьа, оцу нахана дӀа ца кхачадар, я цунах цхьа дакъа а бен дӀа ца кхачадар. Оцу кепара белхаш беш болу наха оцу массо а бусулба стеган хьакъ шена тӀехь дуй хаа ду цунна. Цул тӀаьхьа вайна юкъахьа сагӀа далар. И сагӀа далар, алхьамдулиллахӀ, вай чӀогӀа сутара ду оцу тӀехь. Вай чӀогӀа АллахӀ Делан къинхетамца комаьрша ду оцу тӀехь. Вайна юкъахь и даьржаш ду, хӀора шарахь совдуьйлуш, алхьамдулиллахӀ. Дала беркат дойла вайна цунах, оцунах совдохийла вай. Пайхамар вара, боху Ибн Ӏаббас. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس. Пайхамар нахана юкъахь уггар комаьршаниг вара, боху. وكان أجود ما يكون في رمضان. Амма мархий баттахьа гуттар а чӀогӀа комаьрша хилар, ша хӀинццалц хуьлучул а чӀогӀа комаьрша хилар, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду. Кхечанхьа боху Ибн Ӏумарс, Дела реза хила царна шинне: إن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله. Цхьа стаг веанера Пайхамар волче, хӀай Делан элча, аьлла кхайкхира цо. أي الناس أحب إلى الله وأي الأعمال أحب إلى الله؟ Муьлха стаг ву Далла уггар дукха везаш, муьлха адам ду Далла уггар дукха дезаш дерг, муьлха Ӏамал ю Далла уггар дукха езаш ерг, аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар элира: أحب الناس إلى الله تعالى أنفعهم للناس. Нахана уггар пайде волу стаг Далла уггар дукха везаш верг ву, элира цо. وأحب الأعمال إلى الله تعالى سرور تدخله على مسلم. АллахӀана уггар дукха езаш йолу Ӏамалш ахь хьайн бусулба вешин даг чу юзуш, юхуш йолу синтем бу хьуна, ахь цунна даг чу догӀуьйтуш долу самукъа ду хьуна. أو تكشف عنه كربة, я ахь цунна тӀера цхьа бала дӀаайар, أو تقضي عنه دينا, я ахь цунна тӀера декхар дӀаайар, цунна хьалхара и декхар дӀадалар, я цунна и дӀалуш гӀо дар, أو تطرد عنه جوعا, я цунна тӀера мацалла дӀаайар. ولأن أمشي مع أخ في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في مسجدي شهرا. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀокху маьждиг чохь, ай, Мединатехь долу Равдат чохь, баттахь иӀтикаф дечул а дукха ма деза шена, шен вешин хьашт кхочушдеш аравалар. ومن كف غضبه ستر الله عورته. Шен оьгӀазло дӀахьулйинчун, дӀакъовлийначун а Дала цуьнан сакхташ дӀахьулдийр ду, дӀакъовлур ду боху. ومن كظم غيظه ولو شاء أن يمضيه أمضاه ملأ الله قلبه رجاء يوم القيامة. Шен оьгӀазло дӀахьулйина, шега оцу оьгӀазлонца цхьа бохам, цхьа зе далур доллушехь, и шен оьгӀазло къайла а яьккхина, Ӏийначунна Дала къематчу дийнахьа дог йовхонах дог дузур ду цунна боху. ومن مشى مع أخيه في حاجة حتى يثبتها له أثبت الله قدمه يوم تزول الأقدام. Шен вешин хьаштонаш кхочушъеш, и ша кхочушйина валлалц, шен вешин гӀуллакхе хьош ара а ваьлла, и кхочушйинчунна когаш ца лаьттачу дийнахь, ай, адам къематчу дийнахь шен когаш тӀехь ца латталучу дийнахь, цунна когаш чӀагӀбийр бу, цунна когаш латтуьйтур бу боху. Ибн Аби Дунья, ТӀабарани, кхиболчара далийна хьадис ду. Мархий батта Ӏамалша, вай марзделла доцуш долу Ӏамалша, уьш яхалла ду вайна. Делахь оцунна кечам бан беза вай. Оцунна вай гӀадъюкъуш ехка еза вай. Оцунга вай диталуш долу хӀума цхьадолу хӀумаш Ӏада а дитина, оцунна тӀедерза деза вай. И мархий бутт шарахь цхьауза бен тӀебогӀуш бац вайна. И мархий бетташ вай ша деши дагардича, хӀоранна шен оьмаре хьаьжжина, шен дахаре хьаьжжина, масийттаза бен тӀебогӀуш бац иза, кхин цкъа а юхабогӀур болуш бац. Ай, оьрсийн маттахь аьлча, вайна Дала елла цхьа шанс ю-кх иза. Оцу мархий баттана вай кечам бечу хенахь, вайга мел далур долу хӀума, Делан дуьхьа Ӏамалех долу мел далур долу хӀума, иза тӀе а лаьцна хӀара дийр ма ду ша аьлла. Вайга, вай Ӏамалех доцуш долу хӀума, дӀа мел тасалуш дерг дӀа а тесна, и Ӏамал дуьхьа. Оцу кепара кечам барт бича вайна Далла тӀе болх биллина. Вай оцу кепара кечам бина, оцу кепара вай Ӏамал дуьйладелча, АллахӀ Дала вайна гӀо дийр долуш хӀума ду. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Кхечанхьа боху Дала оцу мархий беттан деношех лаьцна: أياما معدودات. Цхьа масех де ду уьш боху. И царех хӀора де, царех цхьацца де дӀадаьлча, хьан цхьацца шанс, хьан цхьацца хьуна Дала елла йолу шаншех цхьа шанс дӀайолуш ю хьан. И хӀора де дуьззина шен дегӀ кхоа ца деш, шен даьхни кхоа ца деш, шен бӀаьргаш кхоа ца беш, Къуръан доьшуш хуьлийла иза. Шен хан кхоа ца еш, Далла Ӏамал еш, Дела реза волчу хӀуманна тӀехь къахьоьгуш яхийта еза вай. والحمد لله رب العالمين.